mwanamkungu aseye mwana pereka tata nzambi mfumu Yesu Kristo ingeta mwana pereka nzambi to tata kisorokere nzambi to tata kalunga nzambi to tata legena kutima beno batatu mosi tata sino kimakenda ni mwana nzambi to kikamkumwa kwa siku wa Mungu yake ngewasalamu sabanu katabari mkabulu ngunga za nzambi ziguruguri kanda moyo swabelu la kuboka kuikilangao beto mbe baba tutomogere mufinga kyake kya mlongo Mungu ambilapo yewa maana kukubiru mkya umu tata singu ibao kya nalibika mkumwa kwa siku utuyangulila mkali mitunya wonsu mtuhore kali kisumu obula wonsu kisumu mwananzora nzawa tuikala mwana kufu Yesu Kristo nduona wasisa wete wazuru menga mani makibase lukulu nza ya vimba tata simu kibao kena nibika mkumwa kwa siku papa kitu nila kuwa mlumkia umu kiantete muone ya zore ingone tata kisorokere peto hatuna mafuana kumugokela mwasituika kinene uweni mulumukiaki esitumngoli ya ntabu tata tolo kulukutaisu masumamiko kati sumu kilo lukila bantu bawonsu na babinga kyake kasi dikulombe tata kan mwanamkungu wa kwentalu itu kalangeyo itu sieti langeyo tata wiza wa wabokya nkunga uteli nkunga wasafi asafu aminga uwele mankunga yani ho kakunga kankayo mya kukumi kungana myo ikubokerese kanchi mbokele sula ya mbeto zina yeno wale mkosaya ziti za minu yenkan kanunu yako mina mi katawa ziti sako yena otu kutakutulowela kutakame ziti sako idina nkunga safi bimbi nunga unu bokele seba kimangi seba otu bani ukuma yikulo fuini kamkuma kenkai lumino kome lungana kasi kutolenge kuna msuka batele onzanya wonsu bima bya wonsu bina mutabya mono mvidi bimosino libawokana kasi bono baziti samina ensulu kuzami idine kulbokerese jangula mbasi da yetu mkungame wonsu miyingulukuno tradition katu utwasakala ngaiwa traditeur papa naka mfundi ako mulonga kaya nkunga wasafu kuteli ya nkunga miyingu waka papa utulanga na mitoni ya nkunga naka mfundi yaka kumpe mwankana nga kaya mamini mahowe kasi ditutelewo enzavi ngeidulanga kana dutimwani sakontatu satana uvuki tumnange tusidi yotata sinuli situngoni tukotele tuidwambe mpasa kati kisokele munatela msabulu kundamoyi yundi tutakuwani na kweto tutasakali na kweto unundi kunu jeka kwa sakali ndilo kala babantu nzambeto kwa meka tusiye kuna kani munampasa kati kisokele wonsu tuwili kunga kumana timu na mpira twasamira tukono uzula wa senasisi na mbote kwa kutuvilako kanchitala mpasi kalina mzizore tole jambo mpasi tele yetu mlikundu baba tunamuteze kipi kasi tukwendi varezi mosi wanani tutivana pasi katulapi itangeli kamu
ijambo ya mpasi na yeto ekipi bibione bila yeto kanti tuweti barezi mosi kwa nani ana pasi katula pi kunkanda tata simu ni mwangala kutufuna kaina situ mvutu ya situ wa sai sengo wa kibundo mamingi maneto ngampasi mamingi pesi mamonika kasi tata boto kitere boto lendi kwa vitodi vya mkunga milimuru Afrika yake ngaka mfundo yako mubelo na kaka wa moyo tata banzi la na mfundo wa mpasi beto petu iziro gatona wafuana ko tukamunitu mumwanga kutubanzira kwa kuna mfufiko metayoga kuna ese kwa kuferagane muko momwe kayoga mulikundu imombe metayoga muna RDC kalina RDC infiltré jusqu'au sommet bon tupe mulikundu kila mosi konsututeleko bikipi bibione na yeto kansi tukweti baresi mosi ngakwa nani bana pasi katula pi ukenda amwe tata bajira na tumikali mna mabolo mna mapeso leta petuizi yao siwa na makutuma mwana tokale tima na mwilu manduru kasola gamba na mpuzo na mbuga soka ikamkumba kwa siku atakasimu ni kwa mtana ni tukawaida ngo si mwana ni mwana